McLagan yn rheoli yn gry. Cottrell yn mynd i Jarvis. Jarvis yn troi yn ôl i Cottrell. Jordan Cottrell. Yn gorffen yn hyfryd dros Woods. Na'r dathliad ddim yn ddrwg chwaith. 2 funud ar oriawr y dyfarnwr, a mae Jordan Cottrell wedi rhoi Barri ar y blaen gyda gol hyfryd. Kenny Bartner yn ôl i Wild. Wild ar arbediad gan Lewis, o hwnna'n gyfle da i Mike Wild. Mae yno hyd i Hart. Hart y croesiad, Kenny ar peniad. Cyfleon da i'r Fflint. Jake Phillips. Y tafliad at y postyn cynta. Y flic ymlaen yn taro'r trawst. A Kai Edwards oedd yno. Y flic, cystal o flic blaenwr. Sam Hart ar gig gornel. At Wild. Jones yn ergydio. Mae'n cael ei hatal. Jones yn ergydio eto'n taro'r trawst. Mae'r bêl dal yno. Y Barri'n ceisio clirio. Maen nhw'n ceisio clirio hyd. Kai Edwards nawr. Edwards yn cael ei wadu. Oedd yr ergyd yna gan Jones yn grasboeth yn erbyn y trawst. Record dda iawn gan y Fflint gartre nes colli'r gêm fetha yn erbyn y bala. Maen nhw'n rheoli yma, ond Cadwaladr sydd drwodd. Mae Cadwaladr! Mae'n cael ei hatal. Wild! Yr ergyd yn cael ei gwyro gan Wild yn te hefyd. Mynydd o dafliad gan Jake Phillips. Wild y flic ymlaen. Kenny drwodd i Cadwaladr! A mae'r Fflint yn gyfartal. Mae Cadwaladr yn dathlu gyda'r chwaraewyr sydd wedi anafu. Y flic gan Wild a Cadwaladr yn rhwydo'i gol gyntaf tymor hwn. Phillips, y tafliad yn fyr tro hwn. Mae'r yn ôl i Jake Phillips. Y croesiad at y postyn pella. Wild oedd yno a'r gwiriad dros y trawst. Wild yn curo'r drws unwaith yn rhagor. Edwards. Kai Edwards. O'r bas, drwodd i Kenny! Gol hyfryd gan Jack Kenny. Dyn ni cael cysadleuaeth gol ym mis, mae angen cysadleuaeth pas ym mis. Mae ganddo ni'r enillid fan hyn. Pas Kai Edwards yn wirthiol, a'r Fflint ar y blaen tocyn yr egwyl. Cottrell. Cadwaladr yn methu daclo. Cottrell. O'r bas wedi mesur i McLagan. McLagan! Yn rhoi'r Barri nôl ar y blaen ac yn dathlu gyda'r cefnogwyr sydd wedi gwneud y siwrnau sir y Fflint. McLagan yn sgorio drydedd gol y tymor hwn a'i chymryd i'n hyfryd hefyd. Mar ar gic at y postyn pella. Roberts ar peniad. Wild bobl bach. Feddwl oedd hi dros y trawst. Oedd hi'n haws sgorio, dwi'n meddwl. Oedd hi'n mynd mewn, dwedwch. Hart ar gic. Y flic ymlaen. Jones yn cyrraedd. Mae'r Fflint yn taflu popeth at y cic agosod man. McLagan yn ei gosod i Cottrell. Cottrell yn y gydion taro'r postyn. Mae yno hyd y McLagan y gwiriad. A mergyd gan Jordan Cottrell bron a rhoi'r Barri nôl ar y blaen. Hart y mar drosti, Hart y tro hwn ar y droed chwith. Wild yn glir! Mae hwnna'n gyfle da i Mike Wild. A mae o'n gwybod hynny hefyd. Y gig gornel gan Hart. Lewis yn wedyn dda i ddyrnu. Green yn clirio. Mae hwnna'n cyrraedd Cottrell. A nawr te symond un rhwng fe ar gol. Jordan Cottrell, Phillips ar ei war. Cottrell heibio i ddyn. Jordan Cottrell! Arbediad gwych gan Ryan Woods. Hart ar gig gornel, dwi ddim yn curo'r dyn cynta. Bradley nôl i Hart. Cummings allan yn sydyn i warchod. Sam Hart yn mynd un ffordd o'r llall. Mae'n mynd allan oddi ar Hart. Mae'n gig gornel yn ôl y dyfarnwr. Mae Cummings yn gandryll. Dwi ddim yn meddwl bod Mark Petch wedi cael y penderfyniad yna'n gywir. Mae'r Fflint yn ei chymryd i'n sydyn. Hart i Bradley. Ni gosod i Ben Mar. Mar! Mar i'r gornel ucha! A mae'r Fflint gyda 3 munud y weddill ar y blaen. A mergyd i'r gornel ucha. Oedd na ddim stopio'r honna. Ond doedd hi ddim yn gig gornel i'r Fflint. Cic o ddyled i bod.